Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Сочире Пӗтӗм тӗнчери студентсемпе ҫамрӑксен фестивалӗ уҫӑлать. Унта пирӗн тӑрӑхри ҫӗршер пултаруллӑ та хастар хӗрпе каччӑ хутшӑнӗ. Ҫак яваплӑ ӗҫе волонтерсем хӑйсен тӳпине те хывӗҫ. Шӑпах вӗсем валли Шупашкарта волонтерсен центрӗ ӗҫлет те. Асӑннӑ фестивале иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӗҫленсен Лондон хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен конференцинче ирттерме йышӑннӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, фестиваль Эквадорти Кито хулинче иртнӗ, кӑҫал вара Сочире пулӗ. Унта 150 ытла ҫӗршывран 20 000 ытла ҫамрӑк килсе ҫитӗ. Фестиваль ҫӳллӗ шайра иртесси волонтерсенчен те нумай килет. Тӑрӑшуллӑ та хастар ҫамрӑксем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне волонтер пулса хутшӑнасшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫак фестиваль ытти ҫӗршыври ҫамрӑк ҫынсемпе паллашма май парать. Волонтер, паллах, вӑл ҫынсене пулӑшакан ҫын. Ҫынсене пулӑшсан чӗрере те, чунра та хӑвна питӗ лайӑх туян. Пысӑк фестивале хутшӑнма республикӑран 50 ҫамрӑка суйласа илӗҫ. Унтан канашлу тата вӗрентӳ ӗҫӗсем пуҫлӗҫ. Паян регионта пӗтӗмпе 40 000 ытла тӑрӑшуллӑ ҫамрӑк. Вӗсем республика, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ мероприятисене, ыркӑмӑллӑх акцисене хутшӑнса пулӑшу кӳреҫҫӗ. Волонтерсен юхӑмӗ вара тӗп хулара ҫеҫ мар, районсенче те аталанса пырать. Вӑл е ку ӗҫе тӳлевсӗрех чун ыйтнипе тӑвакансен йышӗ ҫулсерен ӳсет, вӗсем хутшӑнакан мероприятисен шучӗ те пысӑкланать. Ырӑ кӑмӑллисен йышне кӗни вара тӗнче курса ҫӳреме те, тавра курӑнма, аталантарма та май парать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.